بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь боху: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». Сан лайша, Мухьаммад пайхамаре деш къамел ду, сан лайша хьоьга соьх лаьцна хаттахь, «فإني قريب». Ахьа алалахь цаьрга, со йистехь ву аьлла. Ӏеламнаха боху, кхечу аяташкахь цуьттанахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла хоттучу хенахь: «يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس». Хьоьга беттанашех лаьцна хоьтту цара. Ахьа алалахь, адамашна хенаш ю хьуна уьш аьлла. «قل», ахьа алалахь, юкъа дош хоттуш хилла цигахь. Вукху: «ويسألونك عن الخمر والميسر». Иштта къаьркъанах, азартный играшах лаьцна хьоьга хоьтту цара. «قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس». Ахьа ала цигахь, цигахь зенаш ду хьуна, пайданаш а хуьлу цигахь. «وإثمهما أكبر من نفعهما». Амма церан цигахь долуш долу зе, иза пайдал дуккха сов ду хьуна аьлла. Иштта масийтта меттехь: «ويسألونك عن المحيض قل فاعتزلوا النساء في، ويسألونك عن المحيض قل فاعتزلوا النساء في المحيض». Иштта зударша царах лаьцна, хьокъехь лаьцна, хьайдах лаьцна хоьтту. Иштта хьайд дохучу хенахь, ахьа алалахь цаьрга, хьо царах гена хила аьлла. Царах гена хилалаш аьлла. Доцца аьлча, массо а аяташкахь цигахь дуьйцуш хӀун ду? Хьоьга цара хоьтту, ахьа алалахь олуш. Амма хӀара цхьа аят деана Къуръан чохь. Ахьа ала олуш дош юкъа дӀадаьккхина цигахь. «وإذا سألك عبادي عني», хьан лайш, сан лайш, соьх лаьцна хьоьга цара хаттахь, «قل», цара ала АллахӀа, «فإني قريب», со йистехь ву АллахӀ цара, «قل» дӀа а даьккхина. Ӏеламнаха боху тӀаккха. ХӀунда «قل» хӀунда ца аьлла цо кхечу аяташкахь ма-оллара? И «قل» аьлча дукха гена хир дара и аьлла. Ша дукха тӀех йистехь вуй ша хилар гойтуш, «فإني قريب», со баккъала а, со йистехь ву хьуна, боху цо. Ахьа алалахь со йистехь ву аьлча, дукха деха хир дарий, генахь волуш санна хир дарий. Амма иштта боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «فإني قريب», со йистехь ву аьлла хатта. «ادعوني أستجب لكم» аятехь. ТӀаккха, тӀаккха, «فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». ДоӀа деш волчун доӀана со жоп луш ма ву. ТӀаккха, вукху аятехь: «ادعوني أستجب لكم», деха шега, жоп лур ду ша. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша жоп лур ду бохуш, вай доӀа шега де бохуш. ТӀаккха АллахӀан цхьа хӀума хала дуй, дан ма дац вукху аятехь ма-аллара: «وما ذلك على الله بعزيز». Дан ма дацара, АллахӀан хала ма дац, АллахӀан цхьа хӀума дац. «إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون». Цхьа шен хӀума дан лиъначу хенахь, хила олу ша, хьахуьлу иза. ТӀаккха иштта доӀа дарех, уггар чӀогӀа доӀа дан жоп луш, АллахӀ Ӏазза доӀан жоп луш долу хӀуманех ду Деле гечдар дехар, истигъфар дар. Нухь-пайхамарс муха аьлла шен къоман: «ويا قوم استغفروا ربكم», хӀай сан къам, шайн къиношна гечдар дехийша. «يرسل السماء عليكم مدرارا», АллахӀа стигларш ворта, рицкъанаш охьадиссар ду шуна. ТӀаккха вукху аятехь: «قلت يا قوم استغفروا ربكم». Иштта ас элира сайн къомега, шайн къиношна гечдар деха. ТӀаккха ю, вукху аятехь: «ويزدكم قوة إلى قوتكم», цу хьалдеана аятехь. Шу ницкъ тӀе кхин а сов ницкъ сов боккхур бу шуна. ТӀаккха ю, вукху тӀе, вукху Нухь сурат чохь деана долу аятехь. Шуна доьзалш лур бу шуна, даьхни лур ду шуна, шадерг лур ду шуна аьлла аят ду цигахь. Цундела истигъфар дар, АллахӀе гечдар дехар, Дела хьехар, уггар чӀогӀа доӀан жоп луш долу чара хӀуманех ду иштта. Цхьа дийцар ду-кх имам Ахьмадех, Дала къинхетам бойла цунах, цунах лаьцна. Иза Ӏилма Ӏамо, ша Ирак агӀор Ӏилма Ӏамо воьдуш хилла иза, дукхахьолахь ша къин хиларе терра гӀаш воьдуш хилла-кх иза. Наха шайна делла ахчанаш, хӀуманаш иза хьаоьцуш а ца хилла цо, хьаэцча а мисачу нахана дӀалуш хилла цо. Цунах лаьцна дийцарш, даккхий, дуккха дийцарш ду цигахь, иштта шен цхьа Ӏиззату нафс олу цунна, ша шен лерам чӀогӀа хилла цунна, шен беш болу, ша нахана хьалха охьатаьӀна ца хилийта. Цундела нехан рицкъаш хьаоьцуш ца хилла цо. Эцу дӀавоьдуш волуш, дукхах болу некъ шен даьхни ца хилар, мац шегахь ца хилар, гӀаш беш, гӀаш воьдуш хилла иза. Иштта дӀавоьдуш цхьа маьждиг доллахь, цхьа цу чохь шен маьждиг чу вахана, и пхьуьйра ламаз дан. Цу хенахь хӀолаш хилла, хӀинца санна, дукха меттигаш ма ца хуьлуш хилла, къен нах, дукхах болу нах маьждиг чохь шен новкъахь боьлхуш, маьждиг чу боьлхуш, буьйса йоккхуш, садоӀуш иштта хӀума хилла деш. Цхьа маьждиг чу вахана, цигахь пхьуьйра ламаз дина, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа шен цу чохь дӀатаӀа дагахь, агӀор ваьлла хилла. Цу чохь волу оцу хехочо, кху чохь цхьа а дӀавуьжуьйтуш вац, аравала аьлла, араваьккхина-кх иза. ТӀаккха цо араваьккхича, вахана, шен гӀелла лолуш гӀаш шен некъ бина гена хьавеана волу дела, оцу неӀсагӀе, маьждиг неӀсагӀе цига дӀавижина хилла-кх. Вукхо кхуза а ма вижа, цхьа а мо шен кхуза ма вижийта аьлла, ша хӀара кхунна дола дан дезаш ву, ша кхузахь ха деш ву, ша къаьда деш ву аьлла, цо и аьлла, ца вижийта, ца вижийта ша аьлла. Ахьа хӀу бахьаш, шен вита ша дӀавала стаг, ша гӀелвелла ву аьлла, шен и луьйчу ша векча вита а витина, шен дӀа агӀор ваьлла-кх иза. И агӀор ваьлла, оха наб кхаьчча вукхо, ша хьо кхузара дӀавала ца бохура хьуна, ва ма вижа ца аьллера хьоьга аьлла, оьгӀазвахана иза когаш тӀе а лаьцна такха а вина, оцу неӀсагӀара ара а ваьккхина, некъа дегӀ воккхуш Ӏуьллуш хилла-кх цо иза. Иштта такха а вина иза, и хьош волчу хенахь, цхьа стаг тӀекхаьчча-кх цунна. Шен балхара чу вогӀуш, бепиг доцуш балхахь хилла иза. Шен балхара чу вогӀуш, вай, хӀун де шу, хӀунда хьекхо ахь стаг аьлла, вукхунга хаьттина цо. Иштта, иштта дӀа ма вижа аьллера ша, ша ма вижа бохуш ша вахана, аса неӀсагӀе тӀе дӀавижинара, хӀинца новкъа дӀавоккхуш ву-кх ша, ша кхузахь ха деш ву, хӀара шен новкъа ву аьлла. ТӀаккха дӀавала вита ас, со волчу дӀавигар ву, ма хӀийза ю аьлла, хьавола аьлла, ша волчу дӀавигна-кх цо. Чу а вигна, цунна хӀума яийна, хӀара мотт боху тӀе дӀавижар ву, хьайн паргӀат аьлла, со иштта буьйсанна бод хьакхо безаш ву, мохь дан дезаш ву, хьайн паргӀат дӀавижа аьлла, имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, иза хьала а ваьккхина, иза дӀа а вижина, шен бод хьакхош хилла-кх. ТӀаккха имам Ахьмад буьйсанна цо тидам бина-кх, и ша дӀавуьжучу хенахь дуьйна и бод хьекхош, астагӀфируллахӀ, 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 субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ бохуш, ша бод дӀа мосазза хьакхабан, иштта Дела хьехош хилла-кх цо, иштта Делан шен гечдар доьхуш хилла-кх цо. ТӀаккха Ӏуьйранна ша самаяьлча, иштта Дела хьехош гина цунна имам Ахьмад, уьш чӀогӀа гӀарабевлла белахь ша, Ӏуьйра ламаз дале хьала а хӀоттий, шайн витр деш хӀума, шайн хила ма хиллий, ша хьалха самаяьлча, иштта Дела хьехош гина-кх цунна иза. Юха шен бод хьакхош. ТӀаккха хьенех хаьттина цо, хӀан ву шаьш паргӀат ваьллачу хенахь. Иштта, иштта Дела хьехош дӀавуьжуш гира шена буьйсанна, Дела хьехош, Деле хьайн гечдар доьхуш гина хезара шена. ХӀун пайда белла хьуна цо, аьлла-кх цо. Имам Ахьмада хӀунда хоьттуш ду иза? Цунах болу пайданаш шена хаа дела, кхунна АллахӀа Ӏазза ва Джалла хӀун делла хьожуш ву-кх иза. Къуръан чохь, суннат чохь цунна хаа ма хаьа цигахь хӀун пайданаш хуьлу. Вукхо аьлла: Делахь, аса дӀа мел дина доӀанна АллахӀа Ӏазза ва Джалла жоп ло-кх шена аьлла. Массо а доӀанна шена жоп делира, шена цхьа доӀа доцург аьлла. ХӀун доӀа дара аьлла? Иштта дуьненна вевзаш волу имам Ахьмад, иза гайта аьлла, Ӏелам стаг гайта аьлла шена, сайн доӀа динера ас. Ас доӀанна жоп ца хуьлу шена. Делахь, иштта доӀанаш деш ма ву ша аьлла цо. Кхидолу ша дӀа мел динарг АллахӀа Ӏазза ва Джалла делла шена. Имам Ахьмад бӀаьрга хиъна аьлла, «ХӀа хӀува ибну Ахьмад, хӀа хӀува ибну Хьанбал», аьлла цо. ХӀара ву хьуна Хьанбал кӀант аьлла, Ахьмад. «Юджарру илайка», аьлла, текха а веш, хьуна хьавалийна-кх, хьан доӀо текха а веш валийна-кх ша хьуна хьалха аьлла. Цундела доӀанаш ца хуьйцуш цхьа хӀума дац. ДоӀанаш къадар хуьйцу аьлла Ӏеламнаха. Имам, цо олуш хилла, Ӏумар, радияллаху Ӏанху: «Сан доӀанна жоп делча беза ца хета шена, Дала шена и доӀа дан тавфикъ шена делча хьуна. ХӀунда аьлча доӀа делчул тӀаьхьа, хьуна ахь доӀа дича, я хӀинца цхьа жоп ло хьуна, я цхьа хан яьлча жоп ло хьуна, я и доӀа бахьана долуш хьуна тӀебеана бала юхатуху, я къематдийнахь дуьтуш ду хьуна и доӀа. Къематдийнахь массо а адамийн шена аьлла хетар ду аьлла ду-кх цигахь. Оцу дуьнен чохь цхьанна доӀанна жоп делла ма далара шена, ша уггар оцу къематдийнахь дитина хила делара Дала аьлла хетар ду массарна, хӀунда аьлча цигахь санна боккха сингаттам, бала цхьаьнгахь хир боцу дела». Лекха волчу АллахӀа доӀанашна жоп а лойла вай. Иза доӀа дан иман, собар а лойла вай.